Con una inversión de más de 2 millones de pesos, el municipio de Tonalá entregó el equipamiento para la unidad especializada de criminalística, que será conformada por 24 elementos de la Policía Municipal que fueron capacitados con el nuevo sistema de justicia penal, que entrará en vigor en toda la República el primer minuto de este 18 de junio. El presidente municipal de Tonalá, Sergio Chávez Dávalos, abundó sobre el equipo que contarán los responsables de iniciar con las carpetas de investigación en coordinación con las instancias correspondientes para la entrega de evidencias en los hechos delictivos que se presenten en ese municipio. Habla Sergio Chávez Dávalos, alcalde de Tonalá. 25 elementos que están en la área de criminalística, dos nuevas unidades, una inversión total junto con los kits de 2.600.000 pesos entre fondos de seguridad, en fondos de seguridad nacional y fondos municipales. En el tema de las denuncias sobre la falta del incremento salarial a los policías municipales, Sergio Chávez mencionó que ya se otorgó un aumento del 4%, donde los uniformados ya ganan 9.200 pesos mensuales libres de impuestos, y señaló que será el único aumento que reciban debido a la situación económica que pasa el municipio. Escuchemos a Sergio Chávez, presidente municipal de Tonalá. Policía en Tonalá son alrededor de 9.220 pesos libres de impuestos mensuales, es lo que gana un policía de línea en Tonalá. Bueno, al final cada quien tiene la libertad de trabajar bajo protesta o no, pero sí me queda muy, que nos quede muy claro el 4%. Yo no puedo dar otro incremento más. He incrementado, los he equipado en lo que yo puedo. Recibimos 24 unidades de seguridad pública, hoy traemos 65 unidades. El alcalde tonalteca habló sobre la falta de coordinación que mencionó el gobernador del estado debido al incremento de hechos delictivos y propuso realizar reuniones periódicas como las que realizan los municipios metropolitanos gobernados por el Movimiento Ciudadano. Las imágenes son de Juan Luis Hernández, Señal Informativa, Henry Saldaña.